Halo pemirsa semua setia channel ini. Apa kabar semua? Semoga kalian semua dalam keadaan baik-baik selalu. Pada video kali ini saya akan menyajikan rangkaian permainan jalanan dari City Trak, dua model, dan ada tambahan yaitu rangkaian jalanan dari seng bekas yang kita setting atau kita set dengan jalan yang naik dan turun. Dan satu lagi tambahan dari jalanan kereta yang kita setting melingkar, yang mana jalanan kereta ini dari permainan racking. Oke, coba kita saksikan ya bagaimana rakitannya. Yang ini adalah sekilas rakitan pertama rangkaian dari City Track, dua tingkat atau dua menanjak. Rangkaian selanjutnya atau rangkaian yang kedua yaitu hampir sama, rangkaian trek jalanan dua tingkat menanjak, namun di sini telah menyambung rangkaian pertama dengan rangkaian kedua. Yang selanjutnya atau yang rangkaian ketiga yaitu rangkaian tambahan dari jalanan seng bekas, yang disitu kita setting dengan keadaan jalanan naik dan turun. Artinya rangkaian City Track ini kita kombinasikan dengan tambahan seng bekas. Berikutnya rangkaian yang keempat. Rangkaian yang keempat ini adalah jalanan dari City Track, namun modelnya ini jalanan itu seperti apa ya kalau kita bilang ya, jalanan itu bisa dibelokkan sesuai kehendak kita gitu loh. Jadi bisa dikelok-kelokkan, bisa ditekuk, bentuk lingkarannya itu, belokannya itu, lekukannya bisa bebas karena di situ sambungannya dia per biji bisa disambung jadi satu gitu. Berbeda dengan trek yang sebelumnya ya, yang rangkaian dua trek menanjak itu, kalau dia bentuknya baku namun bisa dibelok-belokkan sesuai kehendak kita, namun bentuknya adalah baku. Kalau yang ini bisa dikelok-kelokkan bebas gitu. Yang terakhir ini adalah trek tambahan. Jadi ini hanya pelengkap permainan hiburan aja ya. Di sini kita tampilkan juga rangkaian trek dari racking, yaitu rangkaian trek kereta api dalam bentuk settingan melingkar. Tapi di sini yang make atau yang kita jalankan bukan kereta ya, tapi apa? Mobil-mobilan. Makanya kok bisa ya? Makanya coba nanti saksikan deh serunya ya. Nah, ini adalah sekilas detail rangkaian semuanya, rangkaian keseluruhannya yang kita padukan ya. Yang di situ kita tambah beberapa permainan hanya sekedar pajangan ya, untuk melengkapi suasana bermain atau mainan agar kelihatan rame begitu ya, dengan adanya pajangan mobil ini, mobil itu dan sebagainya. Jadi kelihatan mainannya itu kelihatan enak lah gitu. Beda dengan kalau kosong kan kayak gimana gitu ya. Oke, itulah sekilas gambaran detail permainan dari trek ini. Mari saksikan teman-teman, saksikan penonton semua bagaimana serunya permainan ini. Sekali lagi ini sekedar menghibur. Semoga para teman-teman pemirsa semua, para penonton setia channel ini terhibur dengan video ini. Jangan lupa like dan subscribe.